Pal, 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 yïn bɛ̈n miɛt dhïc. Yen, cïn mishkila. So, akënë, aka cak ke jäl bï kuɔɔth nïm piny ke diäär, go ke jäl ala understand. Yï man yuɛɛu, yï ŋö, wɔ ɣɔn, Deborah Mal, wɔ ka jël ke bɛ jam. Ɣɔn ya raan dan Mal. Jal lɛ̈k ke luɛl ka cïr wäär cen. Okay. Luɛl ka cïr man wäär cen ya raan dan Mal. Cen dinde ker, ku ket man Mabiöör ker dinde. So the same thing, panan acïn mishkila kën ŋat kën ket. Alë bï ket any situation. But ë raan jäl context kuɔi lɔ lööm yen ke raan nɔŋ mishkila. What man can do, a woman can do too. Yes, of course, you can't see me, I'm a giant. Good job. Thank you. Okay. Sit down. Sit down, baby. Okay. Me, I bring you here. Not me, bro, for cousin. You finish your work. Then, بعدين Röör dït ke pɛ̈i. Aywa. Ku rem yan wɔŋ ye tök. Aywa. Acïn këdë. Na ye thïn ku tɔ̈u kënë, ku tɔ̈u awai piny ye tök. Sabun alë bï tɔ̈u tëtï maca. Sabun. Yeah, you know what I mean? Ye Deŋ man ayï thiëc. Ye Deŋ diɛn, ye Deŋ diɛn ayï thiëc. Ɛn cï gɔl wun thɛɛr. A minute. Ugali, cuk bɛ̈i 15,000. Ku acï jɛnjara, cuk bɛ̈i 15,000. Ajades, acuk bɛ̈i 15,000. Ya, acuk 10. 10,000. 10,000. Sukar, aa 15,000, 350 kg. Acuk bɛ̈i jirkis ke 5. Biscuit. Karton ke 6. Karton ke 6. Bun. Bun, ke bun. Cual bun. Cual bun ke kënë acuk bɛ̈i. Ku jɔl a ginger, abiɛt kën yen, nus cual. Kek aa ka cuk ke bɛ̈i kakë. Yïn Sultan. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Wa cï bɛ̈n ka wek wa cï Sultan bɛ̈n. Kë cï wɔk bɛ̈i, an ka cɔl Amuɔ̈r Päc, Amuɔ̈r Päc wäär yak piŋ da jam radio nyin. Kë cï wɔk bɛ̈i acie nɔŋ këdït bï ku tɔŋ week. Ku ɛn cie bɛ̈ny man. Wak ë cï bɔ̈ ke wa ye bäny, ku acïn wën akuma, ë bï ku cïn wɔk ake ɣɔɔc. Aa mïthkuɔn tɔ̈ aɣeer, lɔŋ Australia, ku lɔŋ America, ku lɔŋ Canada. Kuïn Akuël Amanyuɔn, yen ke cï jam ku lueel ëlä, an kɔɔr ba situation tɔ̈ tɛ̈n ba nyic. Acol Agɔŋ Agutok, Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr, Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, Parɛ̈ŋ Päc, Amuɔ̈r Päc ku Deŋ Akuëi, ku Awur Piɛl. Ke wa gääk nyin de cä köölë, agäk ŋɔ̈ɔ̈k. Wɔ cï jam, wɔ ke ku lëk ku ke kë nuan baai tënë. Kë cuk lëk, ë cuk lëk anɔŋ kɔc kuɔn ëbɛ̈n, ku acïn kë yuku yiën keek. Kë cuk lëk, ë cuk lëk anɔŋ röt thii tɔ̈ thiek kɔc cïn kë cam kï. Gokï lueel ka wɔ bï wëu thii ka buk ë tuɔɔc. Ëmanë, wek gurum töŋ de group cuk kek miɔɔc në ye wëu kuɔn ke këda, ayuku bɛ̈ɛ̈i lë, bï bï tɛɛk ke wɔ tɔ̈ thïn, ku bï kë thiin döŋ bï Sultan jäl lɔ tɛɛk week. Ku ka mïthkuɔ ka ke juar, ke cïn agut cï mïth kɔ̈k, agut cï amɛ̈thkuɔ ke thiinden aa tääu. Ku kënë akɔɔr ku bï luɔi piɔ̈n ë rin kan lɔ ba bɛ̈n thïn ɛn Amuɔ̈r Pac. Akan na cɔk kuur ya, ke bäk nyic, mïthkuɔn akën nïïm määr week, ai tak week. Amɛn abuk kek leec, ke mïthkuɔn cï lɔ tëtïka, ayï Kuin Akuc la wël piɛth cï tak ku luel bï daai, bï mïthkuɔ, bï kɔc ke paanden bï ke kony. Wɔ cï Pathuyith acuk miɔɔc, wɔ cï Juet acuk miɔɔc. Aŋakuei, Juet ku Aŋakuei ku Pathuyith acuk ke miɔɔc, ku wek gurum ŋuan ëmɛn. Lɔ bɔ̈ dït miäk, ku kë cït kë cuk yiɛ̈n wek yen ka buk bɛ thiɛɛi, ke lok yiɛ̈n ke. Ca ayuk ke yiɛ̈n diäär nɔŋ mïth, ku diäär dït ku röör dït, ayuk ke yiɛ̈n ca. Ku thabun ya, kɔc wën niɔp arëtic, kek aa yiɛ̈n wɔ, kek aa ke bɛ̈ɛ̈i cie raan ëbɛ̈n. So akoor, lakin abën wek piɔ̈ɔ̈th jäl tɔm tääu piny, ku bï looi cï këda. Wɔ ye kɔɔr bï kɔc rëër piny, ku wɔ naŋ ka buk ke gam. Akutnhom dɛn wëu kur aye cɔl nyïïr fundraising, yan a nyïïr ka ke tak dɔm mat ke nïïm ku ja wëu thii tɔ̈ kenë wɔk, aye cɔl nyïïr fundraising. So en ke kër ka ba lueel, yïn Sultan, yïn bï käŋ aa ba ke jäl ke lëmu ku kɔ̈k abuk ke jäl ŋa ke jäl. Yïn bï wëu thii du yïn ka ca nyuɔ̈th käŋ. Yïn ku bï jäl lueel. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cän cɔl Kuɔl Gai Kuɔl, an Sultan Alian, Akuany Nuba. Yen yïn ca leec, yïn akutnhom tak kënë. Yïn cï kɔc kuɔn ni na ca tïŋ wäär cï bï nyin. Baai, aboor ë kɔc cop. Man cä aboor kɔc bɛ̈i, ka cä ke bɛ̈i, acï wɔ ke wɔ leec, abï ke yiɛ̈n keek ke märkuɔn, ku jɔl aa mïthëkɔckuɔn cï ke dhïïth. Abï ke yiɛ̈n keek ke wɛ̈ike, abï ke dɔm en, ku abï ke tuɔ̈c wek, abä ke ŋïn. Acïn të leer ke thïn, abï ke yiɛ̈n kɔc cä ke lueel, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ka ril marɔ̈ɔ̈diɛn cï döŋ ke cɔk. Tɔŋ ko. Tɔŋ ko, tɔŋ ko lo. Mama, tɔŋ ko bai ku cï cɔk. Indi yen cie ku thabundu yï lueel de. Jɛrɔ mar se pe jam. Raan cï këde lu. Ala ku nyaŋ ke riak. Nyaŋ ke riak. Nyaŋ ke riak. Ko ba, a cuk ko cie ben ku bï dɔm sura ku bï raan la jam. Okay. Daai dït dɛ̈t ka tï, daai dït cɔɔr. Kursi kec tï. Eh? Kɔc acie bɛ thöŋde. Cï yïn ya? Eh? Ya, kuan acie kënë lui kënë. Na nɔŋ kë cï döŋ alë ka tëë Alian. Ŋɛk abï raan bï jäl ala nyic ba lɔŋ de ku Alian ba jäl nyic ɛn. Kënë, kënë acï raan kun nɔm. Ka lu. Ca döŋ wei ke thuk. Ca döŋ. Anɔŋ daai cï cɔɔr atɔ̈ wur nyandiɛ̈. I think in line, huh? All of them, huh? All of them are venerable. Patie wuyu, eh. Yeah. Because disability matters. Yeah. Kuɔl abï lɔŋ arë. Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë looi ku wec cök rɔt ba kɔn ku dhuɔ̈m mïth ka ɣeer. Në kööl Nuɛɛr ke wak kïn ke yen ka cït ka tɔ̈. Në kööl Bɛ̈ɛ̈r ke wak kïn ke yen ka cït ka tɔ̈. Ëna wäär jɔl a Bor cï piny jɔ jiël, cï wɔ yen ke ka mïth ka mïth ka jël wɔ taak. Wek kɔc cï ka ba kuɔ̈r wɔ ke yadë, ke ke piɛth arëët. Ëmɛn cïn cït kënë bï la waak, ku bï dac bï waak. Ke cök rɔt, ën ke jat rat rat në ba lɛ̈k week. Acaŋ yen ayï riɛɛk thiëc kedhie, payam yic, payam yic kedhie, atek ëlë. Acie wɔ wɔ pɛ̈i, në ke bï Nhialic ke ka cä looi dɛ̈ɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Rin kɛn cɔl Dabor Akuany. Akun amuɔɔr, kën akun amanyuɔ̈n ë Nhialic rin ke Bɛ̈nydït. Kë loi ku wek gäm ke lɛɛr kë cä looi në yeköölë. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yï mat kë piɛth cä luöi wɔ. Wec panda jam nhial, në Nhialic bï tök ënë wek ëtɛ̈ɛ̈n bä kë cït kënë bä bɛ looi në köölë. Ka kuɔn cï bɛ̈n cä ke bɛ̈i ya bɛ̈n apiɛth aka ke yen wɔ ke ka muk wek tënë. Yen ë la ye ka cuk gäm wek rin wun wɔ jɔk wun ajë. Amin. Apiɛth kë tɔ̈u wɔ thïn, wɔ tɔ̈u raan raan cï arëët. Wɔ ye kɔc baai ke paan Junub. Wɔ ye kɔc cä Bor ke nyaai man. Wɔ tɔ̈u raan raan cï arëët, wɔ cï ka kɔɔr cï panda ë Bor. Ku wɔ cï jäl bɛ̈n, ku jäl wɔ rëër thïn, ke acïn kë tɛ̈c, acïn kë camku, acïn kë, acïn ala thiëëc, acïn kïn. Ka ka liu kën wɔ kedhie, ku ka cïn ala, ala ye wɔ ke tɛ̈c dɛɛi ke guöör, aliu kën wɔ. Ke ke wɔ kɔn mam, bɛ we mïth ka ɣeer ë cä lueel akɔc ke wɔ, acan ku wɔ ye kɔc cïn ala kë ca bɛ̈i, we cï cäm aca bɛ̈i ake nïn kuɔn kë. Wɔ cï piɔ̈u nhiɛɛr arëët, wɔ cïn da bï tuaak, ku raan nɔm ciaaken ka nyaar cï man abï yök. Ë ya lueel a we mïth, dhiac ke we riɛl we piɔ̈ɔ̈th ku kuany wɔ. Në rin ke Bɛ̈nydït ë ya lueel a Nhialic abï we jɔu, abï we käŋ nïïm ke bï wɔ kony, bï wɔ ya kony. Apiɛth, ba wɔ bɛ kɔ̈r lɔ mu thiëëc, wɔ cï ke nyuɔ̈th pan nïïm, ku wɔ cïn tiim, ku wɔ cïn tol, ku wɔ cïn tol thol. Këriëëc ëbɛ̈n aliu kën wɔ. Ë ya lueel a we bï Nhialic abï we cuɔɔr ku kuany wɔ, në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Alian ë raan cɔl Awan Ayïn Nhial Kɔ̈u. Alian, apiɛth, wɔ ka bɔ̈ ke wɔ thai, wɔ cök aman, na we kën ka wäär bɛ̈i ë cuk mou. Ëna wäär ca Bor lueel wɔ ka leer ke yen ke wɔ bɛ̈i. Ëna ca dam bɛ bɛ̈i cï man yen ka bï wɔ bɛ cɔt der kë nhiaar. Aman we ya ŋɔ̈ɔ̈th ke wɔ bï nɔŋ kë nhiaar, në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Nhialic abï wɔ kony, wɔ we, wɔ abï wɔ maar cin. Aman we bï tɔ̈ ke we piɔl muk. We ya kë leec, rin ke Bɛ̈nydït.